Theihna le tuni-in ah eite adingin ah lau nading leitungah bangmah om lo hi. Amen. I uppa in i Topa Pasian ahi a, lei le van a bawl i Topa ahi hi. Tua ahih manin ah i uppa i theih ding pen tuni-in ah thupi mahmah hi. Amen. Tu-in ah manpha si ci-in ah i Topa min phat khawm lai ding hi hang. Eite adingin ah a nuntakna singlamteh tung hong pia a, nang le kei tang dingin ah i mawhna tangin hong si-in ah a sisan nang le kei adingin hong puakhia hi. Tua sisan manpha hi ci-in ah i Topa min phat khawm ni. Aw lamdang hi tua sisan luang, Kumpa bang pan uh hiam? Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Manpha si tawntung, manpha. I Topa hong sihna khatvei ngaihsun kik in. Hih la mawk sung kik in la, a la i theihna khatvei na ngaihsun kik in sanggam. I Topa hong itna hang hi. sisan luang Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel. Khatvei lai aw lamdang hi. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Guai Topa, tuni-in ah nang le kei tan hong sihna hih leitungah la i sa zongin ah bei ngei lo ding hi. Vantung dongah tua hong itnate sasa lai ding hi hang. Amen. I Topa in ah hong hopih ngiat ta hen. Tun ah theme song san ah, Happy Sabbath ci-in ah i Topa min phat khawm lai ni maw. Manpha Sabbath ci-in ah Topa min phat khawm ni. Manpha Sabbath, sikul manpha, Tuesday-na hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, ka thute sin ding hi. Kong pai uh Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, ka thute sin ding hi. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hi. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Itna aw tawh Jesu nong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding, sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. I hun sung khempeuh Kha Siangtho hong ompihna dingin ah mimal kim in ah tu kikin ah Kha Siangtho sapna nei ding hi hang. Happy Sabbath. Kal khat sung tawh biak Pasian in i sepna i bawlna hong gualzawh in tuni a Sabbath ni siangtho hong musak thei ahih manin Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuni a Lai Siangtho bulphuh ding simna nei ning. Dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Siklukhu kilh bangin hotkhiatna na nei unla, Kha Siangtho in hong piak Pasian thu pen zat bangin na zang un. Efesa lian 6 a neu 16 pan 17. Lai Siangtho simna tungtawngin ei tanciat ding Topan biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Tu-in ah Mission News hong gensak dingin ah Budaw a sam hi ni. Happy Sabbath i vekpi in ah, tuni in ah hih bangin ah Mission News gen theih ni hun bangah kei man ka lung a dam hi. Kong gen ma in ah i theih ding khat ah Mission News, Mission Story cih ciangah en gamdang tangthu ci ziau in ah, a hang tua dan hi lo zaw in ah, mission tangthu Pasian in bangah le a sepkhiatna maw, testimony dan hi in ah, tua pen en tangthu dan a ngaihsun lo ding in ah, hih tungtawn ah en tha la thei ding e, sinkhiatna nei thei ding, tua khan gen nuam ing. I kipet man thungen ni. Topa Pasian aw, tun zong ka mission tang, gamdang mission tangthu ka zakna dingte vun a ompih inla, hihte tungtawn in kote in ah kilamthakna nei in thathak ka ngah nading hisakin Topa Jesu min suang ka ngen hi, Topa Pasian aw. Okay. Hih thu pen Europe gam sung ahi Latvia a kici gam khat sungah thupiang hi in ah, tua laitak i, tua gam Latvia i capital ahi Riga sungah om, tua khuapi sungah thupiang maw. Hi in ah, a thu pen tuma kum tampi lai, 1940 kim panin ah 1990, tua kim huam sung tenga thupiang hi in ah, a thulu pen bang hiam cih leh, buaina vekpi ah a gualzo upna maw. A Mangpau in hi leh, faith against all odds hi in ah, a Mangpau in leh thuk zaw maw. Hi in ah, hih tengah pen i sin ding pen, Anna Theroux kici nupi khat tawh, tua ciang a dang Pauline Onina ci nupi khat leuleu le Armands Berzins ci pastor pasal khat. Hih teng thum tungtawn i amau upna thu hi ding hi. Hih Anna Theroux a kici Anna maw, nupi khat om in ah, amah in ah amau gam, Latvia gam ah pen inn mun leitang khat hong nei ahi ve, property khat maw. Tua hi in ah tua sungah pen, tua a leitang sungah inn that nih a pha khat le that khat a pha inn nih maw, tua huang sungah nei ahi ve. Hi in ah tua le 1940 kim in ah amah kum 40, 50 khawng pha ta in ah, tua hun ciangah hih Soviet Union a kici, Russia te in ah amau hong uk e. Tua hi ciangah a neihsa teng khempeuh pen kumpi sungah tung ta, ama neihsa teng kumpi ah kilaksak ta. Tua hi ciangah aman a neihsa hong tan maw. Anna pen nupi hoih in ah Pasian zahtak thu-um mi khat ahihna tawh, aman tua a neihsa pen bang a leh ama din a mawk manthan sang ci-in ah tua amau i pawlpi, Adventist pawlpi din hong piakhia nuam, tua khan lunggulhna hong nei hi. Tua leh aman zong tua tungtawn ah, amah pen a inn mun tan ta ahih ciangah, tua inn mun pen koici ngah kik theih ding cih lunggulhna tawh, lampi hong zong in ah, pastor pa kiangah hong gen maw, tua Pastor Armands i cih, tua pa kiangah hong gen in ah, tua leh a pastor pan zong a tua hun ah pen a inn mun pen ama hi nawn lo ahih ciangah, a pastor pan a huh nopte hangah ama a lopi khat a pawlpi tungah a piak nop hangah, tua kumpi thu upadi ah ama a i cihna bale ciaptehna om lo ahih ciangah hi thei lo maw. Angin, amah Anna in ah Pasian a up a muanna tawh, hun teng kikhel ding lamen in ah, tua a upna tungtawn ah hun teng kikhel kha zenzen leh ci-in ah, tua hun ciangin ah amah a nuntak nawn kei khak zenzen leh ci-in ah, tua tawh kisai pen, sanggamnu, Pauline a kici maw, Tua nungsam in ah hih thu teng pen amah a sih khit ciang, a sih zenzen le a sih khit cianga tua ama a neih leitang pen aman tua sanggamnu kiangah pia din, tua nu in ah pawlpi a ding na pia ding cih thu ahi ve. Tua dan a gen lang in ah, zumang pai in ah sih ni khat tawh sa choh maw, lai hong bawl in ah, pawlpi mi nih teci dingin ah zong sam in ah tua dan a lai hong bawl maw. Tua leh 1000, okay. A taktakin gen leng hih sa choh pen amah, tua hun ah pen aman Russia ten uk ta ahih cianga amau neihsa teng pen kumpi a sungah lut ta ahih cianga, hih amau laibawl leltakin khiatna nei lo e. Telsiam na. Hi in ah tua ahih cianga a mawk napi e. A upna, a lunggulhna teng pen hih sunmang mawkmawk, geelna mawkmawk tawh kibang lel. A hanga tua bang teng tawh aman zong Pasian na thu ngen ngen, Pasian up muang ngiat maw. Hih a lunggulhna pen Pasian tangtungsak ding cih lamen ngiat. Hi in ah tua bang teng tawh hun teng pai toto in ah ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat, bek tham kum khat khit kum khat, kum 5, kum 10 pai to ta. Tua sa choh bawl zawh kum 20 bang cianga amah nangawn in ah tua a lunggulhna mu kha lo a hong si liang ta. Ahi hangin ah hun teng pai lai in ah kum tampi khit ciangin ah 1991 maw. Dena pen hi leh 1940, tun tua zawh kum 50 kim maw. 1991 ciangin ah Latvia gam in ah independence suahtakna hong ngah ta. In ah tua leh tua suahtakna ngah cianga tua a lawm khat nu maw, Pauline a kici nu hong ta lai in ah tua nu in ah tua a sa choh bawl laidal bawlte zong mangngilh lo ahih cianga tua tawh kisai pastor pa kiangah pai leuleu in ah tua pastor pan zong, tua nu gen pen lamdang sa in ah tua nu in ah a sa chohte zong lak sitset ta maw. Amau suahtakna ngah ta ahih cianga, Latvia kumpi gam in zong hih tua kumpi laksaksate neihsate mite kiangah piak kik nading vaihawm tawh kituak lian ahih cianga tua leh amau zong a hih theih bang vua, pastor pa in zong nidang pen hih dan khawnga huh ding khawng lunglut mel lo e, neihsa khawng la kik cih khawng. A hanga Pasian geelna zong hi kawm ve, tua hun ah pen pastor pan zong huh ding hong ut in ah hong thukim in ah amau zong zumang pai in ah tua sa choh teng tawh, pastor pa in ah hih leitang, inn mun leitang pen na khat dena will maw, a sih khit cianga a at lah thu pen, Anna in ah, a si khinsa Anna in ah a sih khit ciangin tua a inn mun pen Pauline kiangah pia hi cihna bang leh hoih taka shin pia maw, gen sitset a bul a ban a ban ban a gen ngiat in ah tua zong hun tampi tang la veve. Ahi ta teu zong bek tham lua, tua Pauline i a tate thu um lo mi hi na hi sawnsawn in ah tuate in tua inn mun pen Pauline i min sung om ta ahih cianga, Pauline a hong suak ta ahih cianga a tate in thu um lo ahihna tawh tua inn mun pen amau dinga hong deih lailai uh. Himah taleh a tawpna Pasian in tua Anna nupinu a si khinsa i lunggulhna mangngilh lo in ah a ngetna hong tangtung in ah tua sunmang tangtung in ah tua inn mun pen Pauline khut sungah hong tung thei bek tham lo in ah tua Pauline in a lawmnu ngetna tawh kicuh in tua inn mun pen a pawlpi Adventist a dingin piakhia maw. Tuate ci nihte zong tua tengah nungta lai in ah amau zong thu na ngetsaksak lai uh maw. Hi in ah, tua banga pawlpi in ngah theih khit ciangin ah pawlpi in zong lungdam takin na sang in ah tua pen bek puak kipanpan maw. Hi in ah tua leh Pauline tua piteknu zong kum 104 a phak ciangin ah hong si ta in ah tua zawh kum 4, 2004 kum ciangin ah tua biakinn pen lam a puak kik pen hong kiman ciangin ah biakinn ah hong kizang thei ta hi. Tu-in ah pen Pastor Armand ahih leh kum 76 pha ta in ah, pension la khin ta maw. In ah amah zong tua inn mun deih neu khat hong teng thei lai. In ah hih Pasian a zahtak a inn ngiat nupi nih Anna le Pauline te tangthu pen aman ah gen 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 pen nuamsa in ah tuate in ah tua unau nihte in ah hih upna mit tawh tua inn mun a piang ngei lo ding kumpite khut sunga a om pen ama khut sunga om lo, kumpite khut sunga om hi mah taleh amau upna tawh mit tawh hong en in ah tua kumpite sang i a tunga om zaw kumpipa amau hong mitsuan uh hi. Tua ciang hih a tomin tua teng hi in ah, hih pi teng te tung panin ah lesson ahih kei leh bang le i sin khiat ding themkhat kammal khat nih kihawm sawn nuam in ah, tua in ah khatna bang hiam cih leh amau a nungta upna nei, tua upna tungtawn vua semkhia maw. Upna a haihuai mite lakah a bat mah leh amau tua upna tungtawn a semkhia in ah, a zenzen a sih khak leh zong ci in ah hoih taka gel sitset in ah semkhia ngiat uh maw. Bek tham lo in ah, den ciangah i sin ding lesson ah bang ci hiam cih leh galdo khawm ci ven maw. Tua amau i, en ah i upna pen a khat in zong na sang siam in ah, amau pen a lunggulhna uh kibang. Bek tham lo a siapa in zong huh lai, teci nihte in zong na huh lai. Tua banga amau a pankhop uh cianga gualzo thei pan. Tua ciangah ei zong pangkhawm in ah, Pasian tawh hi leng na khempeuh gualzo ding hi cih kisinkhia thei hi maw. Tua ahih manin ah, tua i sumpite tungtawn i piak ciang zong Pasian in ah hihte tungtawn in ah, upna thu tawh kisai hopkhiat nading maw, vai kisem ding ahih manin ah, hihte tungtawn in ah i piakkhiat ciang zong Pasian in ah nang semkhia takpi ding hi cih leh i neih lam val hi lo ahih manin ah Pasian in ei zong vak zo veve ding cih upna zong nei kawm in ah piakhia ni. In ah hih bangin ah upna a nei nuam khat le nih i om kha hiam? Khut lam ni. Tua bang upna a nei nuam, a nei nai lote zong ngen lai ding maw. Lungdam hang, i tawpna dingin ah thu ngen ni. Topa Pasian aw, tu-in ah ka zak uh thute hangin na min kong phat uh hi. Bek tham hihte tungtawn kote zong amaute upna bangin nei in ah nangman ka upnate hong khansak inla, mite adingin khuavak theisak lai in cin Topa Jesu min suangin thute ngen in. Ka hun ka vai khempeuh na khut kong muansak in nong kikholhpih lai nading utin hih thute kong ngen hi, hong sang in Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Kician taka mission news gensak Buddha tawh lungdam mahmah hang. Tu-in ah Pasian min phatsak dingin ah Tunnu Aw Nem te sam ni in ah tua sungah sumpi donsak dingin ah Nau Nem le Lunpi ngapsak dingin ah Buddha a cial hi ni. Jesu ka neih man mi hampha hi tang cih tawh Pasian min phat nang nei nung ei maw? hampha hi tang. Hampha lua ing ka Topa, nang kong neih ciang. Mailam hun ding lunglau patau om kei. Hih ciang hong tunpih ka Topa in ka mailam hunte zong hong zawhpih ding. Ka lungmuanna in Topa nang sung hi. Ka lungmuanna in Topa nang sung hi. Sumpite ni. Kihum ni le. Topa Pasian, aw, tun zong ka nong piaksa kamnote khat panin kong kikhenkhiat uh sumpite thupha hong pia inla, hihte kizat a kizekna muibun sumpi suak inla, Topa nangma minthanna ding zang inla, a piakhia mimal khem khat ciat zong Topa a zah tampi in thuk beh inla, na minthanna hisak lai in Topa Jesu min suangin kong ngen hi, hong sang in Topa Pasian aw. Amen. Pasian min phatna neisak le sumpi ngahsak donsakte tungah lungdam mahmah hang. Tuni a khan kikhenna lam pai ni na, inn sungah lesen makaihsak ding in ah, tangkhualpi sangnaupangte ngeina teng. Happy Sabbath. I dam kim tek hia guai? Tuni in ah hih lai munah Pasian a zahtak Pasian tate a maitang i muh ciangin ah i lungnuam in ah biakinn i tun theihna in pen biak Pasian hong hehpihna hang bek hi cih thakin ah phawk sem i hih manin ah tua biak Pasian minthanna hi tawntung lai ta hen. Tuni bel lesson makaih ding cih a min bel hi in cin maw, kei tang ding hi ning in ahi zongin ah, ken ong dong dingin ah note in ah na lungsim na ngaihsutnate uh maw, hih thu tawh kisaite a kipanin ah no i lunggulh bangbang pen genna hun hi ding a, ahite khempeuh zong na kiging ciat le uh cin gen nop hun pen kihong ding hi maw. Tua khat kigen ni in ah, i kipat ma-in ah ki-apna khat nei masa pak ni maw. Inn a tawngcing kempa aw, nangma hoihnate nong musak a, tuni in ah, nangma thute gen dingin ah zong a kilawm lo hi mah taleng Pa aw, nangma itnate kicin manin ah hih lai munah na tanote hih zah hong kaikhawm na hih manin ah lungdam ung. Nangma in ah kote laizang a na teng sem inla, kote i tel zawh loh thute le kote a dia kisam thute nangman nong puak ngiat ding lunggulh ka Topa Jesu min suang kong ki-ap hi Pa aw. Amen. Tukal a i thulu ahih leh pen lungnopna thalawh cih hi in ah, lungnopna thalawh cih tak ciangin ah, kei bang bel ka khiat vat dan ding thei lo e. Ngaihsun in ah lungnopna thalawh cih ciangin ah a bang dan a thalawh ding a maw. Eite in ah lungnopna i cih in bang hi a, en tuate bangci thalawh ding cih pen ngaihsut hamsa mahmah e. Ahi zongin ah kei sang zong no tel zaw ding, hih thute no experience khawng a hau zaw ding na hih tak ciangun ah, i theih bangbangte kihawm sawn ni cih kizawn lai hang ei. Media pawl in hehpihna tawh Ephesian, tua ma-in ah khawlpak aw, tua ma-in ah dawi, hih Ephesian a lian 6, a neu 16 le 17 simpak ni. Tua nong suaksak thei pak uh diam? A Lai Siangtho A lot ngah tek vive i tak ciangin ah maw, Lai Siangtho pua om mel lo i teh hiang suak pak hen la. I bekin a simkhawm ngeingai pak ni. Khat, nih, thum. Kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Lungdam ei leh. A banah nong suahsak kik ding uh ka deih ah pen Ephesians a lian 6 a neu 10 pan 20. Tua zong tuni a i thugen ding, kong gen ding khempeuh sang zong hih thu pen limtakin a tel lehang pen manpha suk kha thei ding ahih manin ah, hehpih takin ah simkhawm lai ni ci ing zawn nuam ing ei guai. A neu 10 panin ah 20 ciang bek hi maw. A sim kha lo khawng mah, a sim man lo khawng mah buai cia, a buai khawng mah om ding ih manin ah, hih lai munah a kibangin ah maw, lungsim khempeuh tawh simkhawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. Dawimangpa hong hih nading khempeuh na dalzawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih laka a om ukna aana a neite, hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte ahi hi. Tua ahih manin hun haksa hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo-in a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Tua ahih ciangin kawnggak gak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang unla, kithawi-a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltangkuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un. Thu ka hilh theih hun ding ciangin lungdamna thusim hangtakin ka hilhkhiat theih nadingin Pasian in ka thugen ding hong hilh nadingin kei adingin zong thu na ngetsak ta un. Pasian thu genin tangmi ka sepna hang mahin sikkhau khihna thuakin thongkia ka hih manin ka hilh dingin a kilawm bangin hangtakin ka gen ngam nadingin thu hong ngetsak ta un. Amen. A kician pah hia le guai. Tukala i thusin ding khempeuh pen hih sungah maw kim pah inah i gen bialbual khat veivei ciangin ah, i gen bialbual sangin ah hih dan thu Lai Siangtho i simna tungtawn panin ah zong ei i lungsim lawnna ciang khat, i tel theihna ciang khat zong om thei e maw? A bangbang hi ta leh a sinkhop hun ding nei i hih manin ah sinkhawm ngeingai ni cih kigen phahphah nuam hang. A masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tukal sung pen hih dan a hun khawng i neih ding ciang pen zetna mah lut ci ni. Ka datbu, ka tuisa suanna pen maw, tua pen sawt ta dihdih e. Sawt cianga kei zong zingsang pen tuilum dawn lo a om thei lo e. Tuan pen kei a dia ka ngeina khat ci ni maw. Cidamna lam dia ka zat mahmah ka ngeina khat hi inah. Tuang kisiat ta dihdih cianga zingsang pen tuilum dawn thei lo. Tua ih tak cianga ka kam sungah pen pole maw, a puthuat ahi a, a puthuat a ci tawh, a pukan maw. Aw, tua dan ngom aih ciah ka kam sung pen na lua e. A paulap khawh zong nuam hileh a kizong thei lua e maw. Siapa lesson tukal makaih thei ning khawh, makaih thei kei ning khawh ci nuam hileng pen a ngah lua e. Ahi hang pen biakinn sungah na ang kisawl ciang pen kei i hanciam giugiau khatah pen ang kisawlna ka leh pen nial lo ding cih Kei i ngimna khat maw, kei i hanciamna khat nial ngiat lo ding. Hong kisawl nak leh okay. Hih thei ding maw, hih thei lo dingte ngaihsun masa lo. Hong kisawl nak leh okay. A nungah pen i hih ding pen ngaihsun pan. Tua khat kei i kisin hi-in ah, hoih na sak vua leh no zong na zui le uh cin. Thumanna pen koimah khempeuh a ding hoih maw. Innkuan sunga dinga kipanin ah, lawm le gual i pawlpi sunga kipanin ah Pasian nasepna a dingin ah zong thumanna pen a thupi mahmah khat hi cih tua kigen sawn nuam lai hang ei leh. Tuna i thu kipan suk ni-in ah, Sabbath nitak lama thu i lesson siate in ah hong alsuk uh bang hiam cih leh, hih John Bunyan in a thongkiat sungin ah pen lai tampi tak gelhkhia in ah, wathu tampi tak pen, Pasian kammal tampi tak ngatkhiatna sungah pen Khristian pen a Topa uh in khualzin ta ding a vaihawmsak, galvan, namkim, namsau, lumsik, lukhu, awmdal, thungetna a kisia thei lo khedap cihte tawh kituamcip sitset hi ci hi. Hih John Bunyan i a thugen ama i lai-atte pen hoih mahmah in ah, kha lam a dingin ah zong hoih in ah, leitung thu a dingin ah zong hoih. Bek tham lo in ah mi tampi tak, paunam tampi tak ah a kiletkhia, a minthang mahmah laigelhsiampa khat na hi hi. 1678 kum lai-in ah ama i laigelhna panin ah ama i masiah kum 1600 lai pekin ah maw, hih Ephesian te i tungah pen Paul in a laikhakna sungah bang phawksak hiam cih leh, sawltak Paul in ah pawlpi pen galkap hon ci-a, Pasian galvan namkim tawh kituam kim uh hi. Paul in ah hih lai munah a genna, pawlpi in ah pen galkap hon. Ei in ah hih lai munah a tu mimal kim khat ciat in ah pen galkap hon, Pasian adingin ah galkap hon hi hang cih pen a thakin ah kiphawksak ding hi hang. Bang hangin ah gal, eite in galkap hon sep kul a, hih gal hong pianna in pen koi pan a leh a thei kha i om hia guai? Hehpihna tawh dawng vo maw. Hih lai munah naupang om lo i tak ciangin ah a gol vive, khangcing sa vive ahih manin ah kidawng setset ding hi hang. Gal pen piankhiatna koi lai pan a leh? Vantung pan a ci om ei maw. A mailamte mah kizen a thu thei zaw deuh, a mailam a tu hiam bel thei khang in maw. Hehpihna tawh mailam khawng tu le uh cin pen senpi zaw hi ei maw. Na i theihna thu kigente a kipanin ah na khat peuhpeuh pen a mailam a tute mah na ciamteh thei zaw hi. A gal hong piankhiatna ahih leh pen vantung pan hi-in ah, Satan le Pasian a kidona, tua panin ah vantung panin ah leitung hong lawhsuk in ah, leitung hong lawhsukna tungtawn panin ah eite mimal kim khat ciat in zong galkap i sep kul ta e. Tua galkap sepna bang, Satan galkap sem ding maw, Pasian galkap sem ding? Hih lai munah a tute in Pasian galkap i hi hia leh guai? Pasian galkap hing a ci ngam i om na leh khut lam dih ni. Pasian galkap hing a ci peuhmah khut lam dih ni. Hehpihna tawh. Ok, lungdam ei leh. Pasian galkap tamzaw hang ei guai. Hih lai munah tu maw Pasian galkap tamzaw. Tua manin Pasian galkapte in zo ding maw. Satan galkapte mun lasak lo ding hi hang. Ok, tua sinna Sunday ah zomto ni-in ah pawlpi a kipumkhat galkap hon, a kipumkhat pawlpi. I pawlpi in genna hi pan ci ei guai. A kipumkhat pawlpi, a kipumkhat galkap hon in pen eite i pawlpi hong genna hi pah hi. Hih tanglai in ah Greek-te le Roman-te in ah pen gal a do tak ciangun ah, bang hangin ah gal zo hiam cih tak ciangin ah pen a galkapna hun sung vuah gal bangci hun a siat mahmah, a thi ni uh a hoih loh mahmah laitak nangawn in ah zong pen amaute in ah semkhawm pangkhawm uh ahih manin ah galte na zo uh hi. Ahi bangin ah galkap, galsim ngeina bangin ah pawlpi in zong Efesian a lian 6 dena i simna sungah maw, Efesian a lian 6 a neu 10 pan 20 sungah pen hong gen in ah dawimangpa tawh i kidona hi a, tua lai munah hong gen nopna dawimangpa tawh eite in nisim in ah i kidonate hong gen nuam na hi a. A bek tham lo in ah i pawlpi sungah pen galkap hon cih tak ciangin ah a thanem, a liam a bai khawng zong om thei ding e maw. A hang gal sungah hi leh bang bel a hangsan deuh a kipanin ah a sihtan, gal an tah ci ding maw, a madawk zaw deuh cih a kipanin ah e, a liam a bai a kipan a bu, a makaite a kipan a om ngeingai hi. Tua mah bangin ah i pawlpi sungah zong pen e om ding a, upate, hih lai munah khangcingsa pawlpi mite a kipanin ah, a biakinn tung ngei lo i pawlpi mite, khangnote a kipanin ah ki-om ngeingai ve Malaysia bang maw. Ei khua lam bang hi leh bel, Kawlgam lam bang hi leh bel hun kingah lo cih bel om khol lo maw. Ina nipi neihna ka leh pen ei nasep tek a kisem ahih cianga hun kingah kim tek lel. Ahi hanga pen hih lai mun Malaysia dinmun ah bang bel en le hang, hun kingah kim lo, biakinn tung nuam mah ta leh pen tung thei lo pawlpi mite tampi tak om a. I pawlpi in ah galkap hon i cih in ah pen hih pawlpi hi in ah a thanem om ding a, a thahat om ding a. Ahi zongin ah eite in ah ei i hih theihna tantan ah biakinn tung ngei ta kei leh zong amau i pan theihna om ding e maw. Amau sum le pai maw, bang maw, sehsuahte kipanin ah vai khat peuhpeuh kigel ciangin ah amau i pan theihna khat ciat om ding. Biakinn tung dente in zong a pen i pan theih lohna, i pan zawh lohna munte zong na om veve ding e maw. Tua ahih manin ah galkap hon i cih in ah i pawlpi mah bangin ah a thanemte, a thahatte pangkhawm a, na khat peuhpeuh ah kihuh diamdiam a itna le deihsakna tawh pangkhawm le hang pen tua in ah i langa om ahi hong do dawimangpa pen kinang zo ding a, hih dawimangpa tungah pen gualzawhna kingah ding hi cih a kigen nuam hi ni, hih Sunday sinna maw. Tuna i galhiam, i galvante bangteng hi a, ei bang dana kidal ding cihte pen a banbanah sinto ni in ah, hiah Sia Kim Pu Kau Kim sinna Monday le Tuesday amah a zomsak ni maw. Lungdam e dai. Hello, hello. Lungdam e le tuni in ah ka nau Khol in ama i Satan tang Sunday le, Monday le Tuesday hawm in ah ken a hi thei bangin ah hong gen ning in ah, lawp taka gen ning ka ci hi in ah, a hiang hiah i siate ahi zongin ah Sia Mang Mang bang hong pai lian in ah ka lawpna tha bei e maw. Amau pen theology a thuk lut mahmah pawl hi in ah, kei hih lesson hilh ding pen kei talent hi lo i cia lau pianpian e. Kei a pen hanthot lam pian hi in ah, hih a gen dan man kei na cih phial lo zeng. Hih tua i lesson taktak pen a pai dan en le hang, hoih taka i sim kei, a Lai Siangtho i sim kei le pen i kammal nangawn a kitukalh bawlbawl ding e. Pasian galvan namkim, tua teng a kisin ding hi in ah, tua Pasian galvan namkim bang teng hiam cih a kileh bawlbawl kei ding dan khat hi in ah, hih pen deih taka thuk cim taka gen hiathiat ding pawl hi in ah. Tua ahih manin ah kei tha tawh kimuang lo i ka manin ah Topa tha muang ka hih manin ah thu ngen ni. Lungdam ing Topa, nangma kammalte kikum ding hi ung. Nangman hoih na sak bangin hong hilh inla, ka tel zawh loh thute uh nangman hong telsak in. Jesu min suangin kong ap hi, van a mang kong biakpa Pasian. Amen. Hih Monday sungah kawng gak le awmdal ci-in ah, gal khawng ahi zongin ah, gentehna tui khawng i peh ding ciang ci ni. Ni khat minit 7, ni nih minit 10 le minit 4, minit 15 hun la ning maw. Hi in ah, tui peh ding takte ka neu lai bang hi leh, guna, Meitei guna tui kipek in ah, kizawng ahih ciang ci ni in ah, kawng, bang ci dia, i sungtente zong deihzak a, a hoih lam kilei zo lo ahih ciang a, tui a khauh bang a pek leng taikhia e. Cinopna, kawng deih taka i gak kul. Ahi na, hi na, hi takah galkap i do nading zong, khalam galkap i do nadingah i kawng pen deihtakin i gak kul hi. Tua kawng gakin ahi kei leh tua i awmdalte na bang, dena i gen Efesa lian 6 a neu 10 panin ah 20na ciang en lehang, Pasian galvan namkim deihtakin ah kigen hi. Den ciangin ah a tomkim ciangin ah tuate gen suk ding hi hang. Hi na, leitung a gal do nadingin ah kawng gakin ah awmdal bulh a kisap mah bangin ah, i kha nuntakna, i galdona ah zong i kawngte Pasian thu a, i kawng gak nadingin ah Pasian thute i kep let mate, a kip siseta mate, i theih ding, i tel ding kisam. Tua mah bangin ah Pasian kammalte zong, thumaannate zongin ah awmdal bangin ah i kidal nading, i galte hong suk nading pan, dawimangpa hong suk nading pan i kidal nadingin ah kisam mahmah hi. Hi-in ah galkap nam nih om hi. Tua galkap kuate dia le guai? Leitungah galkap nam nih om. Khatna ah Satan i galkap le Pasian i galkap. Tua hi ciang hih lakah zong Satan galkap pawlkhat om gige thei. Na maivua ding pa zong hi thei, no a dingin. Tua mah bangin ah Pasian galkap zong kihi thei. Biakinn sungah ken bangmah Pasian adingin galkap muanhuai hi keng, kei ka tha nem mahmah, neu mahmah ing ci-in ah na kingaihsut le zong, Satan galkap na hih le zong bangmah hih zo lo ding na hih ciangin tua pen ei a naltang pawl bang lauhuai khol lo. Tua mah bangin ah galkap ah Pasian adingin a muanhuai i siate i koih mah bangin ah Satan adingin ah galkap ah hong om le amau pen lauhuai mahmah kik. Tua ahih manin ah i dinmun tawh kisai zong mate, galkap i dinmun pen a liat le zong Pasian adingin le khauh mahmah, Satan adingin le khauh mahmah veve. Tua ahih manin ah ei i dinmun pen i galkap hihna munah i bawk bangzah hiam cih pen i kitel ding zong thupi mahmah sa hi. Tua khit tak ciangin ah guai, galkapte in ah bang teng khawng kisam a leh, galkapte in ah lum le tei zongin ah, kidal nading ahi zongin, teipi khawng ahi zongin, namsau khawng ahi zongin mate, kisam mahmah hi ve. Peter bangin ah, amah Peter zong pen khami a kisak mahmah hanga namsau khat tawh vak zeze den kei dan khat ahi ve. Kisap leh ceuh zang di zia. Topa Jesu a kimat ding tak ciang lawmpa in ah, Topa ka sat dia cih leh kia khin. Kong kiu dia cih leh kap khin a cih dan. Ka sat dia kia khin hi mawk ahi ve. Tua mah bangin ah tua namsau gal don nadingin ah, tua galte adingin ah namsau a puak mah bangin ah tua pen a kisapna munah zang thei ziauziau hi. Tua mah bangin ah en zong i kha galdona ah tua a kizat, a kisapna munah buai kul loin ah i zat thei ziauziau ding hi a, i kawng gak ah, i gak ah tua i namsau Pasian kammalte pen i puak litlet ding kisam hi. Gentehna in ah kha galdona tuate pua kei zenzen lehang i kisapte kitai velval man lo ding hi. Tua ahih manin ah tai a kul lo dingin ah Pasian i galvan namkim thuman thutakte, upnate, thungetnate pen i kidim den ding thupi hi. Tua khit tak ciangin ah, hih gal kidona sung i cih mah bangin ah vantung pan hong kipan hi a, hih gal kidona pen nang leitung mite kidona hi loin ah Satan le Jesu kidona i cihsa mah bangin ah Topa Jesu le Satan i kidona bulpi pen ahi hi. Tua a kidona sungah nang le kei koi lamah pang zo ding na hiam, tua pen ei tel ding hi ziauziau lel hi. Hih pen i lesson i deihna a bulpi tua hihpi pen ziau hi. Satan le Jesu i kidona hi. Ka neu lai un ah lawmte tawh cia khawng kinei, ahih kei leh bongnai khawng tawh kikap khawng kinei in ah, hiah ka u haupite pawl a phoihphoih ah om in ah, sun ciang a pen hiah ka khuapihte khat uh naupang, naupang hi kei in ah, amah neu pian ci ni maw. Neu pian ahih ciang a amah pen a gol, a mi tamtamna hong pawm ziauziau khat ahi ve. Hi in ah sun ciang a pen amah midang, a lawmte kiang pai in ah, nitak a kido tak ciang vua pen ko lam hong pai. Bang hiam cih leh amah in ah ko pen hong muang in ah a zo ding cih pen tel ahih ciang ko lam hong pang. Tuate mah gualzo hi ziau lel. Tua mah bangin ah hih gal kidona sungah zong nang a gualzo ding pa kiang na pai nop leh nang thu hi ziau, nang a gualzo ding hi ziau. Ahi hang a guallel pa Satan kiang na pai leh nang a guallel ding, tua pen nang i telna hi in ah. Job tunga thupiang pen zong pen a deihna taktak pen bangci, Lai Siangtho siamten bangci hiam cih leh Pasian le Satan i kidona hi ziau lel hi ci. Tua sungah Job in ah a thuak hi lel ahi ve. Tua mah bangin ah ei nuntakna sungah zong haksa thu na hi zongin ah na khatpui tuah takteh, tua pen Satan le Pasian kidona hi a, ei koi lamah pang ding hiam? A guallel lamah Satan lam pang ding maw, a gualzo Pasian lam pang ding maw? I panna zawkzawk. Hih lesson in bangci hiam cih leh a gualzo ding pa pen kithei khin hi ci, hih galdona sungah. Nak nop dih ven mate guai. A gualzo ding pa kithei khin. A gualzo ding pa thei khin le hang, ei a dia lauhuai lo mate. I muan pa kiangah a gualzo ding pa, i theih pa kiang pai dih ziau. Tua manin ah galdona sungah i gualzo nadingin ah Jesu kiang i pai kul hi. Tu-in ah Lai Siangtho i lesson tungtawn in ah pawlkhat hong simsuk ning in, tua pen Monday ni tawh kisai hi in ah, tua khit takteh kikup nop ken hong dongsuk pah ding hi maw. Efesa lian 4 a neu 14na sungah, Efesa lian 6 a neu 14na sungah, kawng gakgak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thutak zang un. Peter masa lian 4 neu 1na sungah Jesu bangin thuak leng mawhna tawh kipelh ding. Hih takah Jesu i thuak banga thuak ding, Jesu bang thuak bang ci, i pumpi na thuak, i pumpi tawh thuak lehang mawhna tawh kisukha nawn lo hi ci. Tua ahih manin ah hih takah Topa Jesu i thuak banga i thuak kul kha galdona ah thuk kik lo ding, hehna tawh thuk kik lo ding, mawhna maisak ding cihte hi a, itna nei ding cihte hi a, tua pen kha galdona ah Topa Jesu bangin ah do ding cihna hi hi. Hong kivuak le khatvei kivuak le en thuk kik pah ding cih dan hi lo ei mate guai. Khatvei kiko le en zong thuk kik nuam pahpah cih dan hi lo. Nupite bang diakdiak in ah khatvei kigensia thei le a la tua pa zong a tua ci hang mate, a zah tampi a kigensia nuam kik pah. Pawlkhat bek kituak kha nuam ing. Sia San Duma pau le taisa in khualot hi mai ei guai. Ka Kawlpau manna. Hi in ah Luka lian 12 a neu 35, 37te i et takteh a kiging nasemte tawh thugentehna Topa Jesu in gentehna nei in ah kawng gak gak bangin a kigingsa in om ding. Kawng gak kei leng ni lai cih mah bangin ah i kha lamah mate i taksa i kawng gak kei leng gal tawh kido ding leng i kawng khawng hong kia hel a tua tawh kikai manman lo ding ve maw. Tua hi ciangah gal kilel ding. Tua manin ah kha lamah zong tua mah bangin ah i kawngte i gak a Pasian galvan namkimte pen i zat ding pen thupi mahmah hi. Efesa lian 2 a neu 8na le 10na sung bang ci hiam cih leh Pasian hong piak hong hotkhiatna Jesu tawh kipawlna in, Jesu tawh kipawl in gamtat hoih nei dingin Pasian in leitung piancil a kipan hong ngaihsut hong sehkholhsa ahi hi. Tua manin i kha galdona sungah amah tawh i kipawl khit takteh eite in ah gamtat hoih nei ding. Tua pen Topa Jesu in ah leitung piancil a kipanin ah eite adingin hong ngaihsutsak kholhsa ahi hi. I kha galdona ah eite in ah tua sianthona gamtat hoihnate pen i neih ding pen thupi mahmah hi. Thessalonika masa lian 5 a neu 8na sungah awmdal bangin upna le itna bulhin siklukhu bangin i lametna hotkhiatna khun hi. Awmdal bulh bangin upna le itna bulh ding ci ei guai. Awmdal a thei lo i omna. Naupangte i theih pen in naupangte an a nek ciang vua tua khateh dalna uh maw. Awmdal. A mi bel tel lian nawn kengin nidang lai in ah gal a kidona sung vua Lai Siangtho pua in ah gal kikapte tua awm a dalna thau tangin khai ciangah tua Lai Siangtho bun let zo lo in ah tua in ah a nuntakna honkhia hi cih khat tangthu taktak om ahi ve. Tua in ah bang Pasian kammal a vangliatna zia pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna sungah awmdal bulh bangin ah eite in ah Lai Siangtho kidal nadingin ah i awm ah i lungtang sungah gelh in ah om lehang pen dawimangpa'n hong thaltang tawh hong kap hangin ah hong bun zo lo dingin ah i nuntakna bangmah hong cihsak zo lo ding hi. Isaiah lian 59 a neu 17na bang ci hiam cih leh hih pen Pasian in ah ni tawp nite migilote tungah a thuk ding zia, phu a lak ding zia a genna ahi hi. Dena i gengen Pasian galvan i cihte pen ama i character, ama i zia le tawng ahi ve, ama i hihna gualzawh nadingin ah amah i sap kul. Gentehna nai takah khualpi gualzo ahi ve, khualpi gualzo in ah ken na ka gualzawh nadingin ah khualpi tung panin ah hih tangah ka kisap pen lak ahi ve. Gentehna in ah amah pen gualzo pai ta hi ciangah ken amah tawh ka kipawlte ama tung pan hong luangkhia gualzawhna thautangte pen ken ka ngahte kei gualzo thei. A kitelsiam dia guai. Tuna Topa Jesu pen a gualzo pa hi ci ahi ve maw. Johan lian 16 a neu 33na sungah note in gimna na thuak ding uh ahi zongin ah kei in ah leitung nate ka zo khin hi. Lungmuang takin om un, lungmuang takin om un, mate patau kei un. Tua hi teh, hia a gualzo pa tung pan bang ken ka kisap leh ka galvan ding, upna ka kisap leh ama kiang pan la ding. Thuakzawhna ka kisap leh ama kiang pan la ding. Ama tung pan a hong luang galvante ka ngahte ken tua gualzawhna ken ngah thei pan. Tua ahih manin a gualzawhna pen hiah Jesu kiang pan a hong pai. Ei i mawk neih theih tawm hi lo. Ama kiang pan i ngah gualzawhnate ahih manin ah tua a gualzo pa tung pan en i kisapte i lak ziauziau ding ziau lel hi. I telsiamna guai. A gualzo tung pan en bang kisam hi hiam? Thuakzawhna kisam hi hiam? A ke mi gensiat lohna khawng kisam hi hiam? I kamte cip nading bang khawng kisam hi hiam? I deih leh ama kiang pai ding. Upna i sap leh ama kiang pai ding. Thuman thutak i deih leh ama kiang pai ding. Tua pen ama i a pumpi ah en Jesu pen mu thei lo hi teh bang Lai Siangtho sungah ei pai dingin ah Pasian galvan namkim bang ki-at hiam? Efesa lian 6 a neu 10 pan 20na sungah vekpi in ah Pasian galvan namkim ki-at. Hebru lian 4 neu 12na sung bang ci a le, Pasian thu pen lang nih a hiam namsau sangin a hiam zaw hi. Guh le guh nangawn a pai le a kimu mate, lungsim mihingte ngaihsutna a tawng dong a mu a khentel thei. Hih Lai Siangtho zah tua zahta thupi ahih manin ah tua pen den a i gen gualzopa kiang panin ah i kisapte la-in, tua gualzopa kua hiam cih nang na mit tawh mu thei lo ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah amah in ah a galvan namkimte hih tengah i kisap bangbang hong koih khin hi. Tua pen i nuntakna sung i lak ziauziau ding thupi hi. Monday ni a tawp nadingin ah Efesa lian 4 a neu 24na sung bang ci hiam cih leh, thutanna sianthona pen Pasian i pianzia hi. Tuate eite in i neih ding ahi hi. Hih takah den a i gen Pasian galvan namkimte pen, thutanna sianthonate pen Pasian i pianzia, ama i hihna hi. Pasian kua hiam cih theih nadingin amah pen thutang Pasian, a siangtho Pasian. Tua hi, tua ahih manin ah tuate pen i nuntakna sungah i neih ding thupi mahmah hi. Jesu bangin ah kiniamkhiatin mawhnate maisakin mate. Tu ciang galvan nam a hoih mahmah khat ah thungetsakna zong guai thupi mahmah hi, i galvanna dingin ah. Ei hangin ah i lawmte in a thuak ding, galthal tangin a khak ding, thau tangin a khak ding i lawmte i dal nadingin ah thu ngetsak lehang tua pen nakpi takin ah, tua dawimangpa thaltang panin ah i lawmte kap kha lo in ah tua in ah hong dalsak thei ding hi. Tua thungetna pen thupi mahmah hi. Tua hi leh guai, hih Monday ni tawh kisai ah gen beh nop om dia? Den a i gen mah bangin ah, kawngkhau le awmdal ci-in ah, kawngkhau, kawnggak a gen hi cin, kawnggak le awmdal, tuate pen Pasian i galvan namkim, tuate pen i nuntakna sungah nei ngiat ding, gak sitset ding, awmdal bangin ah Pasian kammalte tawh kidal ding. Hih pen i lesson i deihna bulpi. A patna pan i gengen zongin ah hih pen a tua teng a kilum letlet ding ziau. Tua ahih manin ah a kammal dang ahi zongin ah, tua ci danin ah gen leng tel nop inteh a ci i om leh, hun hong khat hong pak ni maw. Siate zongin ah a gen nop i om dia guai, minute 1. Tom Kim Cing. Nupite, i gen nop dia? Siamah Manlawh. A gen nop i om dia guai, hun hong pak dih ni. I om kei le ken gen gen leng om dih maw. Ken no kei gen zaza nuam lel mate. Hi zaw in cin. Na kiging uh la, tua in ah Tuesday ni pai ni maw. Minute 7 mah la kinei guai, minute 7 ta lian bek hi ka lak. Khedap pawlpi in ah lungdamna thalawh. Tuesday ni ah khedap bulh bangin ah mate, a kigingsa in om litlet den ding. Luka sung i et takteh, tapa taimangpa tangthu i et takteh, a inn ah a tun ciangin ah, a pa in ah, khutsip ahi zongin ah, a puante laihsak ahi zongin ah, khedapte bulhsak hoih penpen tua bangin pia hi. Hih takah a dangte en kei ni in ah, hih takah deihna khat tek nei in ah, hih khedap in ah bang lungdamna thu a gen theih nading, mawhna pan hong ciah kik takteh tua mawhna i a maisakna hangin ah, a lungdamna hangin ah mite tungah khedap bulh bang mate, kigingsa in om ding in ah, mite tungah lungdamna thu genkhia ding, hawmkhia ding a tua pen a deihna hi. A dangte gen nawn kei in, tua pen den a khedap bulh bangin mate, lungdamna thu a genkhia ding in ah kiging sinsen, kithawi cihna hi. Siklukhu pen guai. Hih takah den a hih lesson man Tuesday ni en lehang, Rom galkap khat in ah galsim dingin ah a khauh mahmah galkap khedap bulh hi. Thuap tampi a kithuah, a kikhuikop. Khepek nuai-ah siktawkilh khut, siktawkilh kiphut a, tua siktawkilhte in galkapte leisikna mun peuhpeuh dingkipsak hi. Dingkipsak lianlian. Hih Roman-te i galkapte i galvan zatte zong guai baih tuak kei mate. Kei bang ka khuak in a ban lo hi mai, thuap tampi kikhuikop in ah, khepek nuai-ah siktawkilh banga kiphut. Sah mahmah kha ding hi, kip mahmah kha ding hi. Ling khawng a si khang tuate pen lauhuai het lo ding mate. Tua mah bangin ah eite in zong, tua bangin ah ei kiging sitset in ah, i lam pai nading ahi zongin ah, tua lungdamna thu i genkhiat nadingte deihtakin ah kiging kholin Pasian galvan namkimte nei lehang, haksatna khatpeuh i tuahte zong tuate in ah bangmah hong cih zo lo ding hi. Tua dingin ah a dingkip zo dingin ah i om ding pen hih Pasian kammal tungtawn bek ahi hi. Efesa lian 6 a neu 13na sungah gualzawh nading Pasian galvan zang ding. Den a i gen mah bangin ah i gualzawh nadingin ah Pasian galvan namkim i zat kul hi. Korin nihna a lian 6 a neu 7na sungah galsim nading hiam thuman ka zang uh hi ci-in ah Paul in ah na gen hi. Galsim nadingin ah a hiam uh pen amau a dingin ah bang thuman ka zang uh hi. Tuni-in ah i kha galdona en bang zang i hiam? Khat veivei zuau phuah ding khong haksa kisa het lo hi ei guai. I pute tungah i zuau phuah ziau ding khong haksa kisa het lo hi. Ahih kei leh i lawm i gualte tungah, i siate tungah, i pawlpi mite tungah mi khat i gensiat nading, mi khat i pahtawi nadingin ah i lawmte khatpeuh kigensia, a cih lohpi khat va kibehlap kha. Tua pen i kha galdona kisam het lo hi. Tua bangin ah kha galdona i om a, tua bangte i zat khak leh tua pen Pasian galkap hi lo zaw in Satan galkap hi-in ah Satan i galvante a zang i hi hi. Dena i gen mah bangin ah Satan i galkap le Pasian galkap om tek i hih manin ah tua takah i kampauna, i nisim nuntakna sungah i gamtatnate in ah kei kua galkap ka hiam, ken kua galvante zang ka hiam cih pen hong lak ziauziau ding hi. Tuni-in ah Pasian deihna tawh kituak lo kampau gamtatnate i neih leh hih pen ei pen Satan galkap le Satan i galhiamte a zang hi khinkhian hi hang. Tua pen i kha galdona i phawk ding thupi mahmah hi. Paul in ah bangzah tan ah hih Roman-te gal kidona ahi zongin ah galvan tawh hong gen tehteh hangin a gen nop penpen in ah Khristiante in ah i galvan bang hiam, i galvan zat ding bang hiam cih hong gen nuam penpen manin ah eite in ah tua pen i phawk ding thupi mahmah hi. Galvan nam sagih, Pasian galvan nam sagih. Thuman pen kawng gakgak bangin ah gak bitbet ding i nuntakna sungah. A nihna ah dikna pen awmdal bangin ah kidalna nei ding. Mate dikna migitnate pen awmdal, galkapte in ah a kidal, galte in a hihna ding panin ah a kidal mah bangun ah eite in zong dawimangpa hong suksiat zawh loh nadingin ah dikna pen awmdal bulh bangin ah bulh ding. Khedap bulh bangin ah lungdamna thu genkhia dingin ah mate kigingsa in ah om sitset den ding. Lumpuak bangin ah upna nei tawntung ding. Siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei ding. Thu ngen den ding. Thessalonica masa a lian 5 a neu 16na sungah thu ngen niloh un. Hih pen i kha galdona a kisampi pen ahi hi. Topa Jesu nungzuipite kiangah Mate a lian 26 a neu 41na sungah ze-etna na puk khak loh nadingun ah thu na ngen un. Lungsim in ah ze-etna nang nuam napi ahi zongin ah pumpi in ah nang zo lo hi. Tua ahih manin ah ze-etna na puk loh nadingun ah thu na ngen un ci-in ah nungzuipite kiang mahmah Topa Jesu in ah thunget ding pen na hanthawn hi. Tuni in ah nungzuipite bang tua zahtan kisam ahih leh eite in ah bang zahtan kisam zaw lai ding hiam? Tua pen i nuntakna sungah i zat ding thupi mahmah hi. Efesa lian 6 a neu 15na sungah lungdamna thu hilh ding kiging ding. Dena i gen mah bangin ah eite in ah zong tua kha galdona ah i kip semsem nading ahih kei leh tua kha galdona ah ei a gualzo pa lam i pah mah bangin ah tua lungdamna thu a kizelh nading, tua galzona a kizawh mengmeng nadingin ah eite in zong khedap bulh bangin ah lungdamna thu, i upna thute mite tungah genkhia ding. Tua pen i nuntakna sungah, Khristiante nuntakna sungah thupi mahmah hi. Kolose lian 2 a neu 15na sungah Jesu in ah vangliatna thuneihna khempeuh zo khin a, amah in ah singlamteh tungah tuate khempeuh hong zawhsak khinsa hi. Galzote in ah a salmatte mite mai-ah kai in ah a muhsak mah bangin ah mi khempeuh muhin gualzawhna pen lak khin hi. Hih pen Topa Jesu in ah mi khempeuh muhin singlamteh tungah amah in ah leitunga ahi taleh vannuai khempeuh ah thunei tuamtuam, ukna nei tuamtuam khempeuh tungah amah in ah gualzawhna lak khin, tuate tungah gualzo khin. Tua ahih leh ei tuate tungah a gualzopa tawh kikop lehang eite in ah guallelh nading thu om lo hi. Dena pana kong gen mah bangin ah tuni in ah na gualzawh nop leh nang a gualzopa Jesu tawh na kikop ding thupi ziau hi. Gal kidona vantung pan kipan a vantungah khatvei zo in ah leitungah Satan hong kikhia suk hi. Leitungah zo lailai in ah singlamteh tungah leitung mihingte mawhna teng khempeuh hong puakhia in ah leitungah khatvei zo leuleu. Hong zawh kik ding a thumveina pen a tawpna pen hong pai kik te hi ta ding hi. Tua pen galzawh tawpna ding hi ta a, nang tua a tawpna ah nihvei a zo khinpa thei gige napi cin nang tua pa na belh kei a, na up zawh kei leh nang zong a gualzote lakah pha zo tuan lo ding hi teh. Pha zo tuan lo ding hi hang. Tua manin ah a gualzopa tawh kikop ding in ah tuni in ah i lesson in hong gen nop, eite in ah tua ama kiang pan i ngah theih ding galvan namkimte, upnate, diknate, tuate pen ama kiang pan la ding hi hang. Tuesday ni tawh kisai tua teng ken hong gen ning inah, a behlap nuam i om dia siate zong inah. A gen nuam kiukiau khawh i om dia guai. I gen nop kei le ken tua tawh tumin hong gen ning inah, tuna lesson neipa tungah, khualpi tungah hunte ap kik ni. Lungdam mahmah ei maw. Tuni-a i sin ding khempeuh bang bel hong tok nawi suk gawm bangin a kicing khin peuhmah ei guai. Ahi zongin ah hun zong om lai maw taw. Naupang teng lut ta maw leh? Lut nai kei maw leh? Ok. Nai a cing maw leh? Cing nai ken cia maw leh? Tawmcik khat hun zang khawm lai ni inah. Wednesday ah en suk ni inah. Wednesday thulu hong piak ah bang hiam cih leh lum tawh siklukhu le namsau. Thulu thum tak gawm suk ni a nuai inah. Hi thei leh pen gen khat inah, hih khempeuh pen gen khat a gen le hang pen a lem zaw pian dan khat e maw. Hi dan a thulu tawh khen suk diamdiam uh ciang pen bangci dan i khen dan ding zong hamsa inah, hi kawikawi pian ahih ciangin a ngai ta ding a zong a nawngkai khat tam cih. Hin cin a, ahi zongin ah a siang thei pen a no na ngaihsak leu cin, no i lak zahzah, no i ciapteh theih zahzah no a hin cin maw. Tuna kikum sung ne lum i cih tak ciangin ah lum pen bang dan a kizang a le guai. Lum. Lum i cih ciangin a kidalna mare. Gal khawng a kido tak ciangin ah a tu lamte bel lum khawng bel kizang gawp nawn khol ken cin ah, hun kikhel kilamdang toto in ah. Tanglai in ah amau gal a do tak ciangin ah lum pen na thupisak mahmah in ah galte in ah hong satna a kibel a thaltang lengte i dal zawh nadingin ah lum mi malkim khat ciat in galkap hon mi malkim khat ciat in pen lum a puak uh kul hi. Tua mah bangin ah a kha lamah en le hang kha lamah i et tak ciangin ah bang lum i cih in bang khawng ai tam. Ei i ngaihsut, ei i phawk theih thute pen kibang lo ding ei maw. Tuna kei i lum ka cih, kha lamah lum ka cih in pen no i cih tawh na kibang lo thei. Tua hi tak ciangin ah ken kei i ngaihsut dan, kei i phawk le ka zak thu khat le nih hoih ka sakte nga hawm sawn ning. Lum i cih tak ciangin ah tu hun bang en le hang pen a khuahun khangto hathat in ah online vive ni khat thu ah pen leitung bup a kizel hi in ah media pen a hat mahmah hun ci ni maw. Tua ahih manin ah media khatpeuh a thu a kigen khatpeuh pen hoih mah ding. A mi khempeuh thu a gen tak ciangin ah video a kipan ah thu khatpeuh a post uh ciang pen a hoih lo post nuam lo e maw. Mi a dingin ah a phattuam nading ahi zongin ah amau hoih a sakte bek a kipost hi in ah. Tua tungtawn panin ah thu hoih khempeuh a thu bel hoih mah inteh, ahi zongin ah thu hoih khempeuh pen thuman hi lo. Tua khat i phawk ding maw. A media tungtawn panin ah tu hun a dingin ah thu hoih kigen ding a, ahi zongin ah hih thu hoih khempeuh ah pen thuman ahi loh lam tua kiphawksak ni in ah. Mite i gen khempeuh Lai Siangtho mah tawh eite in ah Lai Siangthote a tel leh a kamsangnu a kician mahmah kamsangnu a nei i tak ciangin ah maw, mite i gente pen hihte tungtawn in ah hoih maw, a man maw, zuihhuai maw cihte i kidal nadingin ah Lai Siangtho thu le hih kamsangnu lai thute a sim in ah limtakin ah i kidal ding maw. Tua lum tawh kisai ken tua point khat khawng pia nuam ing ei. Den ciangin ah hong behlap nuam om a leh na ngaihsun un la, lum tawh kisai tua ci kiukiau pak ni in ah tampi gen le hang kimangngilh pah kha leh. Siklukhu, siklukhu ci leuleu ei leh. A siklukhu i cih tak ciangin ah pen a thupi mahmah, a thupi penpen zong a kici thei hi maw. Bang hiam cih leh lukhu i lu hong tuam, i lu hong dal lukhu pen ei a dingah i pumpi sung khat a ding zong a manpha mahmah kidalna na hi in ah kha thu ah Paul in hong genna bang hiam cih leh hotkhiatna siklukhu khukna in a hunhunin hong langkha gilo vangliatna nialin Vanglian pen Khrist sungah lungmuang takin omna hi, na ci hi. Hotkhiatna sik lukhuh in ah a hunhun a hong langkha gilote nial a, eite i galkap mangpa Jesu sungah pen lungmuang takin ah i omna in pen hotkhiatna lukhuh i khukna na ci ei leh, a gen behlap gawp se kei ning in ah tua kiciansak ni in ah, a banah lum le sik lukhuh khit ciangin ah namsau. Ok, namsau cian lai ei leh. Namsau den a, Sia Kimpu, Even Kimpu in genna pen namsau zong kicingsa in gen khin mawk e. Namsau pen en bangci zat ding a, Pasian thu Lai Siangtho pen bangci zat ding cih hong gen hi in ah, tampi behlap nawn kei ning in maw. A namsau Lai Siangtho cih tak ciangin ah pen mi pawlkhat in ah Lai Siangtho pawl dang, a tamzaw pawl dangte bang en le hang pen amau Lai Siangtho um lo hi lo maw, Lai Siangtho bel um mah. A hang pen amau Lai Siangtho up pen Lai Siangtho thak. Lai Siangtho thak pen na bulphuh mahmah uh e maw. Seven Day te cih nak bawl leh pen Lai Siangtho lui mite a ci bang a om e. Mi tampi tak maw, tua zah cianga Lai Siangtho bel a tel lo om ci ni. A thupaizia a tel lo, a kan lo tampi tak, mi i gen sawn tung a kinga tampi tak. Tuate muhna panin ah Lai Siangtho thak pen tu hun a ding bek hi a, Lai Siangtho lui ahih leh a beisa a ding hi. Na ci un ah bang hangin ah hih dan pen hoih lo hiam cih tak ciangin ah pen Lai Siangtho i cih ciangin ah Lai Siangtho buppi a lui le a thak le pen eite in ah i san kim ding hi a. Hih sunga thu khempeuh in ahih leh a Lai Siangtho thak sunga thu pawlkhat bang ahih leh pen, amah i gennopna, amah i khiatna bulpi in pen Lai Siangtho lui sungah na kim zaw thei. A khiatna in pen Lai Siangtho lui ah na kim zaw thei a, kimu zaw thei a. Lai Siangtho lui thu pawlkhat ahih leh zong pen a kitel lo, a laklawh pawlkhat pen Lai Siangtho thak in ah na telkheh. A khiatna pen na gen sawn. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho lui le a thak pen paihkhiat tuam ding om lo a, a nih in ah pen i gal hiam i namsau, galvan sungah i namsau zat bangin ah hih Lai Siangtho pen zangin ah Pasian kammalte limtakin ah kan in ah, thumante kan in ah, i nuntakna sungah hih thuman thute kimakaihsak in ah namsau zat bangin ah zang ding hi hang cih tua Wednesday sinna sungah tua teng hin cei kei i kong gen nop maw? A kuppih nop, gen nop khia uh, puai khat puai nih a om a leh hong ni in ah i om diam? Siate a kipan in ah khangnote nupi papi a kom a ciat ngai maw? Hun nei hang ei guai, ana kei baw. Tawmcik gen nuam ing ei. I theih vive hi in ah, ei hang i phawk khak loh kiaukiau om thei e maw? In ah hih i sinte pen Pasian galvan hi in ah, i gal pen muh theih lohte hi cih tua khat i phawk ding. In ah hih galvan, galvan ci in ah tuate ah en le hang nam guk hi in ah, khat nih thum li nga ciang pen kidalna maw, kidalna, dona pah nai lo. Kimawl bua le khansit bek hi in ah zawh nading haksa mahmah ding maw. Khatna pan ngana ciang kidalna hi a, gukna pen dona, tua pen namsau hi in. A sagihna ci leng zong kinga in ah thungetna pen galdona hi in ah, hua kidalna teng nei lopi a thu i ngetnget mawk hang zong lem tuan lo e maw. Khedap bul lopi, sik lukhu khu lopi a thu i ngetnget hak tua pen galte kizo lo ding. Tua khat i phawk ding deih hang. In ah, hih a i et le hang, a khatna kawng gak hi in ah, thuman mate, thuman thutak, truth ci in ah Mangten tua kidal nang maw. A man mah hiam? A nihna awmdal pen Pasian dikna, mihingte nei lo Pasian piak dikna hi in ah, tua tawh kidal ding. Khat veivei ei hihzawhna, ei piakzawhna pen kisuang thei e. Tua hi lo in ah Pasian hong piak dikna bek suang ding. A thumna khedap pen lungdamna thu hi in. Mi Khristian tampi takte in ah hih galvan lakah a zat pen in ah gospel le salvation, mate, sik lukhu khawng kilim zat e galvan ah maw. Gospel thu gengen, salvation, mate, tua khit ciang lum pen upna, hih teng thum kilim zat e, tapidaw khempeuh phial in. Ahi hangah a kim a zang lo e maw. a kima zang lo i cia galpa kizo ngei lo ding tua a hong phawksak nuam ing. I phawk ding deih hang. Bang hiam cih leh hih Pasian galvan namkim a veka i zat kei leh zo lo ding maw, a veka. Tua mana Paul in a namkim na zang un ci mate, a namkim a khat khong a cian kiukiau a leh lem lo hi. Galpa kizo ngei lo ding hi. Tua mana 6, 7 tak a phak hangin ah nam nga pen kidalna hi a, do nading bel namsau Pasian kammal le thungetna hi. Tua mana bangzah taka gospel thu i sang ta zongin ah mate, konggak khong i neih kei kiukiau a leh galpa zo ngei lo ding hi hang. Tua mana i ta i zong theih nading a veka hi hang. I deih teng bek tuam lak lo ding hang a mate, a vek mana kei a a kim mah hiam cin ah i kikaiat dan hi ci ei, lungdam ei. Guai, i hun pen nai langa masot i manin ah hun ngah bilbel hang e aw. Nuamtakin a zang ni na. Ken khat ka behlap nop pakah, khualpi na makaihna. Hih Monday a mate, Monday a pen kikum khai hiam, za kha lo ka hiam bel thei keng in ah. 1966 kum in ah World Cup champion om ahi ve. World Cup om in ah tua takah Germany le England te kisui a maw. England te kisui in ah, England te vang laitak hi in ah, England te in ah 4-2 a zo a maw, 4-2 a zo in ah, tua England te pen bang hiam cih leh a mimal a a minthang lua om lo, ahi hang amau unity mate, kithutuak in ah, tua khit ciangin ah bang hiam cih leh leitungah a hoih penpen, bawlung siam penpen 11 mate, tua kitel ding in ah England in ah tua team khat in ah sengkhaw e maw, sengkhaw in ah tua pen a kidem vua leh England in zo hi. Bang hang hiam cih leh kithutuahna kisam e maw, kipumkhatna kisam in ah, hih takah Sunday ah bang om hiam cih leh galkapte maw, soldier, galkap hi lo in ah army, army of God i cih ciangin ah Pasian i galkap honte, tua i kithutuah ding pen kisam hi. Pawlpi i cih ciangin ah mi khat bek hi lo in ah, ei teng a kigawmkhawm hi in ah, i kithutuah kei a leh mainawt thei lo ding hang a, i kithutuah kei a leh i sepna i bawlna pen gualzo lo ding i hih manin ah, hih a masa penpen a mate Monday a ka lungsim a hong lian mahmah pen kithutuahna mate, kalsuan khopna. Rome te le Greek te leitung a ukzawhna uh a hang pen bang hiam cih leh barbarian te pen galsiam mahmah in, ahi hang amau kithutuak lo, pangkhawm lo in ah a galsiamna uh pen gualzawhna a nei lo. Rome te le Greek te ahi a leh tua siam ahi maw. Troy tua taihpuai khawng en leng mate, bang ci hiam cih leh thaltang leng ziahziah pen bang ci hiam cih leh a galkap teng pen mun khatah omkhawm in ah, tua a lum teng tawh omkhawm in ah amau teng kidal ziau. A hua tengah thal teng a beite amau kipan. Ka cihnopna bang hiam, kithutuak in ah amau omkhawm pah mate, kikhen lo e. I kikhen loh leh pawlpi pen tua a i kithutuah ding pen hih takah a poimawh mahmahna mate, tua hong gen, a gen nuam hing. Tua khit ciangin ah hih i Lai Siangtho simna, Paul i gen teng pen Paul hun lai hi mate. Tu laitak bangin ah ngaihsun leng pen tem khawng ahi zongin ah pen namsau khawng pen a lamdang hi in ah. Ahi hang tu laitakah galkap bang tu laitakin ah hih bang hi zenzen leh cikha hi ding ahi mate. Cikha hi dingin ah, lukhu bang pen zong om dingin ah, ahi hang a tuamtuam van tuamtuam. Tem tanga bang hi ding, thau khawng hi ding ahi ve. Thau ah zong pen tem pen a lang nih hiam pen lauhuai i cih mah banga thau bang hi leh belengkan bang hi ding cih dan ahi mate. I lungsim a om in ah ka gen nopna tua siapa gen mah bangin ah i galdona, i kip nading khedapte ahi zongin ah tua i kalsuanna tengah mate tua van kim pen i lungsim a i ngaihsut nadingin ah tua vante i thupitsak luat leh i ngaihsutna ah tua pen a context mate a lim lai hi cih i theih kei a leh gentehna in ah, David le Goliath hong kido dingin ah tua pen David pen Saul i van teng deihtaka hong kithuahte a tang zo nawn lo e maw. Nawngkai cih in ah tua teng a paihkhiatte a gal zo kik ta bilbel ahi ve maw. Tuni in ah i gen nopna, ei i kicinna le i galdona tuate khempeuh in ah khiatna tua bang tua bang thuk tak nei hi. Mate thungetnate zongin ah, upnate zongin ah, hihte pawlpi mite in ah i kisap hi ci. Mate a thakin ah lungngai ni, lungdam ei leh. Kei zong sia si ning aw. Ina, ken bel ka gen nop ina tua, tu nungkal hi ta leh, tu kal hi ta leh, i lesson pen galdona tawh kisai mate. Ina, nungkal a ka gen mangngilh khat. Hih galdona tawh kisai a, dena siate gen dan hi ta leh mate, kipumkhat ding, kithukhat ding, tua bangin a do khawm ding mate. Ina a masa penpen a hih galdona a kisam ina bang hiam cih leh, i galte i thahat zia pen tua i theih masak kul mate. I do ding galte thahat zia le amaute i galvan neih zia mate, tuate pen i theih masak a, i kan masak kul. Tua tungtawn a mate, ei zong kiging ding ina gal pen do ciat ni ci ken tua ang gen pak nuam ei, lungdam ei le guai. Om lai dia leh. Hun om lai e guai. Ken kong gen ciang hih zitzit ina lawmte hun pe nuam zaw ka hih ciang a. Kei pen hi dang ding hi na, amau thugen pen a ngai ding a ut zaw e maw, okay. Om lai diam? Okay, om nawn kei leh. Wednesday ah pen paisan phot ni na, tuna Thursday maw. Galphual thungetna cih a thulu hong pia gemgam ina, galphual thungetna. Bang khawng i ngaihsun kha leh galphual thungetna i cih tak ciang ina. Hih ci ngaihsut pak leng pen i thute pen bang ci dia, bang a gen nopna i tam cih pen telham mahmah e maw. Galphual thungetna pen Paul ina bang dan ina gen hiam cih tak ciang ina, mi siangthote ading ina thungetsakna le amahmah a tangmi, tangmi ahi amahmah gospel a pai, a Pasian ading ahi theihna bangbang a, a phut bangbang, phu a mai bangbang a nawk Paul ading mahmah na zong pen thungetsak ding aman na ngen maw. Hih tanglai hun lai, Lai Siangtho hun lai ina tangthu khat en le hang. Jehoshaphat ina ama gal a do ding tak ciang ina a maitang lei ah kunsukin Judah gam le Jerusalem a tengte khempeuh zong Topa mai-ah pukin Topa a bia uh hi, ci hi. Thungetna pen galvan a sagihna zong hi tuan lo napi, Paul in galvai hanthotna a piakna sungah a thupi mahmah khat na hi hi. Ci ei leh, gal i do ding tak ciang ina thungetna mah masa lo ina gal i do het loh ding maw. A kha lam vai ah hi leh, nisim ina thu ngen ina, nisim ina Pasian thute sim ina, galvante sim ina, Lai Siangthote sim, thu ngen a, i langa mah hi dawimangpa i do kei leh pen gal zawh theih nading lampi om vet lo a, galhiam namkim, dena siapa Sia Thum Mun gen mah bang ina, galhiam namkim pen i zat lo ina, hih lai munah thahat veva ina, hih lai munah thahat lo. Hi le hang a zenzen ina lum nei veva pong ding ina, tua lum tawh kidaldal pong mawk ina, en i sat nading namsau nei kei leng i galte kizo tuan lo ding e. Ei zong si lo ding, amau zong si lo ding, a tawpna maw. I kidal zawh laiteng ei si lo ding. A hang en zong i sat nang nei lo i tak ciang ina, amau zong si lo ding. Tua hi manin a galvan namkim a kisapna hangin pen na khempeuh ah a kisapna munmun ah pang thei a i dal zawh nading ina galvan namkim a kisam nei hi. Mi siangtho i cih tak ciang ina bang ci hi a leh, den in an gen khin ve hang aw guai. Mi siangtho i cih kuate a leh? Mi siangtho. I thei kha ia? Thei nawn lo kiau maw. Mi siangtho in cih hih lai munah tu khempeuh hi pah hang ei guai. Tua mangngilh kei ni maw. Mi siangtho i cihna pen hih lai munah a tu mimal kim khat ciah, pawlpi mimal kim khat ciah gen nuam hi ina, mi siangthote ading thu ngetsak. I pawlpi mite ading thu i ngetsak ngei hiam? A Pasian thupha tawh, khangnote i theisun teng Friday nitak biakinn ah kipai ina thu kingen khawm den. Tuni ciang Pasian ngompi ina kigualzo mahmah ci ni. Nop kisa semsem ina pawlpi mite ading a kipan ina a pai mimal kim khat ciah lunggulh dante kiko ina thu kingetsak ngiatngiat hi. Hih lai munah a kihel kha mimal kim khat ciat le a kihel kha lote pen bang cia i mitmuhna pen kibang kha thei mah ding e maw. Ahi zongin ah i lungsim ah i ngaihsut lungnopna in pen kibang lo ding hi. Bang hiam cih leh thu ngetsak, thu kingetsak, khat le khat min kilo a thu kingetsak ngiatngiat i ciangin ah tua thungetna in pen galdona dingin ah vanglian mahmah mah ahihna pen kilang hi. Tua ahih manin mailam ah zong khangnote a kipanin ah, uham lamte a kipan a kuamah ciat deidan om lo in ah thungetna teng kihel unla, kote tawh Pasian maipha zong khawm ni cih tua gen nuam pak hi ngei maw, i thu kikal lakah. Tua hi in cin ah mi siangthote a ding thungetsakna tua hi in cin ah, Paul in ama ding thunget a cialna tua mah, tua zong na thupi maw. Ahi lai munah amah pen Pasian nasem, full time a Pasian nasem hi mawk in ah, ei zong Pasian nasem, mimal kim khat ciatin bel Pasian nasem mah hi hang in ah, ahi zongin ah i pawlpi a dingin ah Pasian nasem i siate, i upate a kipan ah makai tuamtuamte a dingin ah pen thu i ngetsak kul hi. Bang hiam cih leh amaute galphual, galvilte hi in ah, gal sungah amaute in hong makaih khial leh pen zong gal pen a kilel gawp thei lua e maw. Galdona sungah galkap makaipa in a galkap honte pen makaih khial leh bang ci ding? A vek vua simang ding e. I um hia leh? A vek vua simang ding e. Tua hi tak ciangin ah galkap hon sungah hong makaih hi i galkap bu, i siate, i pastorte a kipanin ah i upate, uhamte zahtakin ah amaute thu ngetsak ding hi hang. Tua hi leh pen i pawlpi mimal kim khat ciatin ah thahatna nei in ah i langa mah hi hong do dawimangpa pen zo ding hi hang cih tua galphual thungetna tua gel a thupi a puai a ciapteh huai dingin ah tua gel gen ni in ah Lai Siangtho mun khat sim nuam pak hi ngei maw. Philippi a lian 4 a neu 6. Tua Lai Siangtho, Lai Siangtho pen mun tampi tang pian a, ahi zongin ah hih sung panin ah ka et ciangin ah hoih ka sak pen khat hong simkhia ning. Philippi a lian 4 a neu 6. Thu khatpeuh ah lungmang loin na khempeuh a hehpihna phatin na ngetnop nate uh Pasian kiangah na ko un. Thungetna ah bangzah takin ah manpha hiam cih. Pasian in thupuak man, hih lai munah kong mangngilh kha khat om le kilawm e guai. Pasian in thuman a piak nading, ka thugen ding hong hilh nading, a hun kituakin ka kammal ka hon theih nading, hun hoih ka ngah nading, hangsan takin tangko in ah a thupi mahmah lungdamna thusim a dingin ah thu na ngetsak un ci. Paul in ah a hun hoih a ngah nading, mite mai-ah a din laitak pen, bangci dia, hun sia tawh kituak lo a maw. Mite i lungsim a lawn theih laitak hun tawh a kituah ding, a hun mahmah le a gen ding kammalte Pasian in a piak nadingin ah thu nget na cial hi. Tua ahih manin ah eite in zong i mailamah i galdonate ah pen thu ngen in ah, a bangzah takin haksatna om mah taleh Pasian muan citakin ah muang peuh lehang, amah sangin ah muan zawk dang nei kei peuh lehang pen Pasian in sem lua in ah hun hoih hong pia bek tham lo in ah, nisimin ah i phutkhak, i kalsuan zia dingte a kipan, i kampau dingte a kipanin ah aman hong hilh ding a, gal sungah nuamtakin ah galte i zawh theih nadingin ah aman lampite hong lakin ah lampite hong pi den ding hi. Ok, tukal sung i thusinna pen a bulpi a tua teng hi in cin ah maw, Thursday ni thukhupna tua ciang hi in cin ah a gen beh nop om diam, kuppih nop? Amah le tua hun tawmkhat hong ni. Thukhupna i tan cin tua i tawpna cin in ah minute 2 ing la ning in ah. Elisha le a nasempa Gehazi, a nasempa in ah galdona sung vuam ah in ah thunget ding khawng ahih kei leh a galte uh, thunget ding khawng phawk lo in a galte uh tamna bek mu ahih ciangin amau lamah a pang vantung mite phawk lo in ah a nasempa mit a kihonsak takteh amau lamah a pang vantung mite tam mahmah a muh takteh lungmuanna ngah uh hi. Tua mah bangin i kha galdona zong khat veivei haksa na i tuah tak ciangin ah en i galte bek mu in ah ei lamah hong pang vantung mite mangngilh thei zel hi hang. Tua manin ah i gal kilel zel in ah kilau zel hi. Tua manin ah galdona i zawh nadingin ah ei lam hong pangte i tel ding thupi hi. Hih Friday ni a, a khupna bang ci a thupi ka sak mah bang bang hiam cih leh, hih galdona sungah kipumkhat ding pen thupi mahmah in ah, khat le khat kithutuak ding pen thupi mahmah in hong gen tangtang hi. Tua mah bangin ei pawlpi sungah zong i gualzawh nading in ah, hih lungdamna thu gal, hih gal kidona sungah kizawh mengmeng nading in ah nasemte in ah, ahih kei leh a sem nuam om in ah, a sem nuam lo pawlkhat in ah langpang ahi zongin ah a dal tampi tak i om kha hiam? Ahih kei leh i siate khawng a kitelkhialsak ding in ah i siate sutuahtuah khawng i om leh, i galdona pen nam nih ah hong pai ding a, Satan ah le Pasian ah hong hi ding a, tua pen gal kido khawm thei ngei lo ding hi. Tua mah bangin ah hih galdona i pumkhat theih nadingin ah mi khempeuh in ah i deihna a kibat kul hi. Bawlung suite in ah a deihna uh kibangin ah goal khat bek a neih mah bangin, hih kha galdona zong i goal i tu in ah i vekpi in ah i deihna a kibat kul hi. Tua dingin ah Topa in ah pawlpi mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. A gen nuam lai om dia guai. Ken zong tawmcik khat bel thukhupna nang nei nuam ing in, ahi zongin ah tua man ah a gen nuam lai om mah leh hun tawm khat hong lai ni. A siate bekin a gen thei tuan kei guai. Ya, mimal kim khat ciat, denai thugen sungah thungai khempeuh, a za khempeuh in ah a kikuppih thei ei maw? Siapan gen nuam pen le kilawm pian ei. Gen nuam pa le kingah. A hong sawt lo ding. I mai. 1918 kum a Pincit pai i cih mate, i theihna Pincit pai i cih pen. Tuate pen gal ပထမကမ္ဘာစစ် lai-a a pai ahi ve maw? Hih dan a ngaihsun ziau leng, amau thau tawi dingin ah gal va do ziahziah ding mate. Ya, England kumpite lama pang dingin ah gal va do ziahziah ding a i ngaihsut pen bang hiam cih leh, a huataka amau sep pen pawta pua ahi ve. Maw, thaupi khawng, thauvui, thautang. Ina, ka cihnopna tuate ina gal do lo hi, kimang lo hi cih hi lo ina, ama mun teka om e maw? Amau mun teka a puak, tua mawhpuakna teng a zote a, ပထမကမ္ဘာစစ် pen English te ina a na zo ahi ve. Hi ina, Paul ina hi taka ama i nasepna pen tua teng tua teng cin a kut ke khitte a tawpna bang ci, thu hong ngetsak un, thu hong ngetsak un a cih pen a thupi mahmah hi ei maw taw. I makaite a ding, i upate a ding, tuate numei makai tuate a ding, guai Pasian midangte i theih loh khata ka makaite a ding, tuate a ding cia thu i ngetsakna pen a poimawh mahmah maw. Tua ina, Pasian mite i muh loh, Pasian ina a theih kiukiau, Pasian nasepna le Khrist pumpi ah maw, a poimawh mahmah i engga khat i hihna a thakin a phawk ni ci, tua hong behlap nuam ing ei leh lungdam. Kician bilbel ei guai. Om nawn lo maw, om nawn kei leh thukhupna. Thukhupna cin ina hih tukal sunga i sinna sung pan ina hoih ka sak a lesson dan khat ina i lak theih ding ina maw. Kong gen nop ina bang hiam cih leh, a galkap hon, galvai vive mah tawh, hih thute sin i man ina, galkap hon ahi ei pawlpi mimal kim khat ciat ina pen. Ai, i galdona sung, tuna sung a galdo do hi ta i ve. I thei khana leh. Biakinn sungah i tut hithiat nan pen a galdo do hi hang e guai. A pua paikhia a, a gospel khong paikhia a, i ot kei na bek pen galdona na hi het lo ina. Hih lai munah biakinn ah i zuat a i tut dimdiam na in pen galdona mah na hi hi. Tua mah bangin ah nisim ina thu ngen den e, Lai Siangtho sim den, kalsim kikhawm den. A kei thahat lel ing, a Pasian thute tel lel ing, Lai Siangtho tel mahmah lel ing ci ina, ei bek i din sawm hang ina pen kiding zo lo ding. I cina leh, ei bek i din sawm a leh pen kiding zo lo ding. Bang hiam cih leh ei le ei kimuanna om ta i man ina tua in pen i kha lam Pasian tawh kizop nading pen ong daltan. Tua hi man ina hih galkap hon, gal i dona sungah galkap hon i hihna sungah pen a neu pen pan a lian pen dong ina i do khop theih nading ina, hih lai munah a pil pen, a thei pen khat in zong pen kiniamkhiat a kul a leh kiniamkhiat thei ding a. Hih lai munah bangmah thei lo i sak naupangte a kipan ah, a thu Lai Siangtho thu zong tel bek kei i cih pawlkhatte zong pen hih lai munah thu ngenngen Lai Siangtho a tel mahmahte in pen kaito ding a. i thanemnate kikaito ding a, thu kingetsak ding a, siate mimal kim khat ciat in ah i pan theihna siate ding thu ngetsak bek tham lo in ah, pawlpi mimal kim khat ciat in ah thu ngetsak in ah, i hihna khempeuh ah pangkhawm peuh le hang pen leitung gal ahi zongin ah, vantung gal, khalam gal ahi zongin ah, zo hamtang ding hi hang cih tua a kigen hi ni in ah, khat in sim lai ning ei maw? A tawpna pen dingin ah, Paul in amah tungah a kibulh sikkol pen minthanna sikkol bangin a muzaw hi. Na ci a, hih sungah Paul in ah ama tungah kibulh sikkol, ei tungah sikkol hong kibulh zen leh bang i ci tam mate? Paul in ah pen bangzah takin ah Pasian um a, Pasian it hiam cih ciangin ah, aman ama uppa thei a, ama i lametna thei ahih manin ah, ama khut tungah a kibulh sikkol nangawn pen minthanna sikkol bangin ah na mu hi ci. Eite in zong hih lai mun ah hong pai mimal kim khat ciat in ah pen nisimin ah i haksatna, nisimin ah ze-etna i thuaknate in pen vangam i kahna kahlei hi a, haksatnate tungtawn panin ah i thahatna, i lak theihna, Pasian tawh i kizopna a thak a i muhna, ama hoihna a thakin ah i muhnate hisak ni cih tuni in ah tua teng kigen nuam hang in ah, bangmah kicin nam ta kei leh hong gualzawhpih a maw, hih ciang hong kithuahpih biak Pasian tungah lungdam hang. Lungdam ei leh i hunte makaite tungah ap kik ni. Lesson kician taka makaihsakte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah sang naupangte tung panin ah kamnga genna le Pasian min phatna hong hi ni. Sabbath School hun sunga maw, la tawh hi ta leh, kamlot nga tawh hi ta leh, naupangte hong pattahsak sia siamahte tungah zong lungdam hang. Tua bek tham lo in ah, lesson kician taka hong makaihsak Tangkim Pu le Tangkhualpi tungah zong nakpi taka lungdam hang maw. Mailamah na vekpi uh in ah Pasian in hong zang semsem lai ta hen. Tu in ah hia leh, mai hun sehna hong nei ning. Maikal pen Kuata Cin Sabbath ahih manin ah maw, i neih ngeina dan mah in ah, i lesson kamlot ngahte genna kinei ding hi. Tua ahih manin ah a neu a lian i vekpi in kiging ni, kigin hun ding kal khat nei lai hi hang maw, a neu a lian. Tua ciangin ah, maikal ciangin ah, chairman hong sepsak dingin ah Tang Muang Tawng hi ding hi. Gamdang tangthu genna hong neihsak dingin ah Pa MMT Na Sia Yam hi ding hi maw. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Pa Kim Neute innkuan hi dingin ah, lesson hong makaihsak dingin ah Sia Daniel hi ding hi. Tua khit tak ciangin ah i Kuata Cin i bawl sungin ah maw, hun hong makaihsak dingin ah Tangkhualpi hi dingin ah, birthday la hong saksak dingin ah Nu Ngai Boih hi dingin ah, birthday tawh kisai in ah hanthotna i zong hong gensak dingin ah Sia Kim San hi ding hi. Mai hun sehna tua teng hi inteh, tun i hun om lai teng a bana zom ni.